saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnakwatya nĩweethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka na LSK kwenda ũkunĩkĩlo mũseo kwĩkwa wa kĩkw'ũ kwa wokili Kyalo Bobu. Murkomen kwendekethya mũsako kwaĩlya sekta ya bodaboda, Kawaya aimũkwata mbau. Gachagua easya ũlũsani ta ũemeee State House kũatĩanĩa na mbũmbano ila itwaĩaw'a vo. Na mũmanyĩw'a ũla ũnaũmĩiwe nĩ kĩng'ang'i athi kũsyoka sukulu ĩtina wa ũkwata ũiiti. Vilingi wa maũvoo. Nĩnathokya tũmũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya. We nũkwona silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩla ĩtongoew'e nĩ President William Ruto yĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana nĩyaseseea mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya? Nũkwona silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩkĩte kĩthito kũseseea mathayũ ma ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, ũla nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, na president wa kyama kya mawakili kya LSK Mwandu Faith Odhiambo nĩmakũlya inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja atwaĩsye ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na esilĩlwa onthe ala meũkonanw'a na kĩkw'ũ kya wakili Mathew Kyalo Bobu maikomanw'a na mĩao. Maandamano ma mawakili aa mambĩĩe mũsyĩnĩ wa Ilovi, kotinĩ wa ĩũlũ wa Milimani, nginya maovisinĩ ma wakili ũũ nza wa mwako wa Town House, na ĩtina matwaiwa nginya Harambee Avenue nza wa Vigilance House, vala maumanĩa kĩko kĩĩ kya ũaani kya wakili ũũ ũla ũnaathiwe isasi nyanya wa kelĩ mũvĩtu. Benjamin Mwaka na maũvoo. Vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, maandamano ma mawakili aa nĩmatwaĩĩw'a. Ũtũmani mũnene ũinenganwa ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũtwaĩĩw'e kũkonya kĩkw'ũ kya wakili Kyalo Bobu, na mũndũ w'onthe ũkonanw'a na kĩkw'ũ kĩĩ ayoswa matambya mai ma kĩmĩao. I will read just the prayers of our petition. One, to undertake a speedy, impartial and transparent investigation into the assassination of Advocate Mbobu Mathew Kyalo and ensure that all perpetrators and accomplices are brought to justice. Secondly, to provide regular public updates on the progress of the investigations to reassure both the legal profession and the public at large. Third, to implement urgent protective measures to guarantee the security of advocates across the country, particularly those handling sensitive matters. Fourth, to strengthen firearm control and accountability mechanisms to prevent misuse of weapons by unauthorized persons. Today, we are telling the police the perpetrators must be brought to book expeditiously. Whether it is William Ruto or whoever who is responsible for the killing of Kyalo must be brought to book expeditiously. And we are saying Kyalo represents so many other fallen Kenyans. Lest it be said that lawyers are only concerned about one of their own. We are concerned about every Kenyan who has been felled by police bullets, sometimes masquerading as people on motorbikes, people who meet and plan to kill others. Mawakili aa meweta methĩĩtwe mayũngamĩa makoani manene, na no nginya ũthũkũmi woo ũnengwe ndaĩa na mayĩeka kũawa ĩla me ũthũkũminĩ woo. Lawyers must be allowed to go to their places of work, to the courts of justice, without let or hindrance. So we are here to stand in solidarity with the family of Kyalo Mbolu and every other Kenyan who has suffered injustice. The police in this republic have a lot of resources, they have a lot of expertise, and they are able, and they have shown it, they are able to bring perpetrators of such crimes to justice in a very short time. I personally have had the assurance of the director of CID on this case. We hold him to that assurance. We expect action, we expect arrests, we expect people in court as soon as possible. Kwa wasya ũmwe, nĩmakũlya ũkavũ wa volisi ũnengwe mwanya kwĩka ũkunĩkĩli wĩyũngamĩe kũkony'a kĩkw'ũ kya wakili ũno. Ũũ nĩ ĩtina wa maandamano aa kũtwaĩwa kuma kotinĩ wa ĩũlũ wa Milimani nginya mwakonĩ wa Town Hall, vala ovisi wa wakili ũũ wĩthĩawa, na ĩtina Vigilance House, mũtaanĩ wa Harambee Avenue. On the issue of the media, you have a job to report, and on the police, on the part of the police, all those things you write are also matters that they should investigate. What the president refers to is prejudging the issue, suggesting there was a reason or suggesting there's no need to investigate. That is what we don't like. So we are asking the LSK to take the lead when the police is approaching the office of Bobu Kyalo, to approach it in a manner that accords respect to the doctrine of confidentiality. We do not want to hear later that the doctrine of confidentiality has been breached and clients who are being represented by Kyalo are then being prejudiced and their cases being compromised. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Makundi ma kũkitĩa aki sya mwene nthĩ kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ nĩmaumanĩa na kũlea kwĩanĩw'a kwoo nĩ syĩko sya ũvũngũlũ wa mũuo na nzangili kũaa ene nthĩ, vala maumanĩa vanene kĩko kya oyu mĩtũkĩ kya kũathwa na kũawa kwa wakili Kyalo Mbobu. Maineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa, makundi ayu nĩmamyenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũseseei kũmaelesya ene nthĩ kĩla kĩendee na kũkitana na syĩko iu ũndũ vaĩlĩte, kũmavetea ene nthĩ wia na matĩsya ma mathayũ moo. Angelina Mose na maũvoo. Makundi aa ma kũkitĩa aki sya mwene nthĩ kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ yu nĩmaumanĩa vanene kĩko kya kũawa kwa wakili Kyalo Mbobu, vala makũlya silikalĩ kũkalata kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũmosea matambya ala makũkonw'a na kĩko kĩu. Unless it is state sanctioned, how is it possible for such an act to happen in a republic where we have police, where we have Ministry of Interior, well funded? If you don't know, Ministry of Interior ikiongozwa na Murkomen inakula karibu kota ya bajeti yetu. Kwa hivyo zile resources tunauliza zinaenda wapi? Na tuna vile vile muona Murkomen akitembea jukwaa la usalama, mara leo yuko huku, mara leo yuko huku. Tunawaambia, kaeni chini, fanyeni kazi, acheni kurandaranda. The first question is, how many illegal firearms are outside there? Murkomen, this is the question that you are the only person that you're going to answer. How are these people operating illegal firearms? Kenyans want answers, and the only people with these answers is Murkomen and Inspector General of Police, Kanja. Nĩmakũweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mũvĩa wa ũseseei na ũla ũvathĩawa ilovia mbingĩ kũkomea wĩa woo na kũmanenga nzangili mwanya wa kwĩthĩwa na mavuti na ala makũmatũmĩa kũmanyamaasya ene nthĩ. But we want to request the President of the Republic of Kenya to look very keenly at who are these who are preparing people so that you have professional killers, so that anybody can be killed at whatever particular time. These gangs, these criminals are operating in broad daylight. Watu wanapigwa risasi, wanauliwa in broad daylight. Some people are being killed inside police stations. Albert Ojwang aliuliwa ndani ya kituo cha polisi. Exactly. It has never been this insecure in this country. Nĩmaweta kana syĩko ii syĩkinyĩte vanene kavindanĩ ka ũtongoi ũũ wa oyu, vala makĩkonia vanene na ateti kwĩthĩwa maitũmĩa nzangili kũtwaĩsya syĩko sya mũthemba ũũ, vala yu maweta kana kĩko kĩĩ kya kũawa kwa wakili Kyalo nĩkyaĩlĩte ĩthĩwa kĩ kya mũthya na silikalĩ kwosa matambya ma kũmina syĩko sya mũthemba ũũ. Kwa hivyo ni story ya kiriba goji goji kiriba tu, watu wanakufa, serikali haiko sensitive, na regime ya Ruto tangu ingie ndio tumeona a lot of insecurity katika nchi yetu, a lot, magengi yameingia kila aina, wanasiasa wanafanya vile watakavyo, na tunahofia hivi sasa kwa sababu election is around the corner, kutakuwa na election soon, na wameanza kumobilize haya magang. Hii itaenda Haiti way. Tunaomba serikali ichukue jukumu, ihakikishe kwamba kifo cha mwalimu wakili kiwe ni kifo cha mwisho. Ni lazima kila mtu aamke afanye jukumu kulingana na kazi yake vile inavyostahili. Habari ya watu kuingia maofisini, kulalia kazi zao na kula mishahara, na Wakenya wanaishi katika hali ya wasiwasi ama utovu wa usalama, Hiyo hatutakubali kama raia. Mtalii, mtalii gani atasikia usalama umezorota ndani ya Kenya, alafu aipendelee Kenya aje kuzuru Kenya? Ni nani? Je, mashule yetu venye tunavyoyatengeneza, tunavyo upgrade elimu yetu, ni mwanafunzi nani atakuwa na uwezo wa kwenda shule bila uoga na kufocus katika elimu yake? Mbona tunaharibu Kenya yetu? Mbona tuharibu Kenya yetu? Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumya mwamũlo wa mũsako kũtwaĩĩw'a ĩũlũ wa atwai ma mota sya bodaboda ala meũtwaa matatĩĩe mĩao na ala meũtũmĩwa nĩ ateti. Aineenea Kisii, Murkomen nĩwasya kana sekta ya mota nĩminĩte kũlikĩlĩlwa nĩ ateti ala mekwenda kũtwaĩĩsya mawendi moo. Nake mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwenda mĩao mĩvyũ kwĩkĩwa sektanĩ ya bodaboda kũola ũsangĩli. Ben Mũsaũ na maũvoo. Wongeleku wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nthĩnĩ wa sekta ya bodaboda nĩwatuma silikalĩ nene yumya mũũngamo mũvyũ, vala minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen waumya kũtwaĩĩw'a kwa mũsako mũvyũ nthĩ yonthe kwĩ atwai ma bodaboda ala mena mĩtuo ĩno ya kũothoothea ũvungũlu wa mũuo. Aiweta sekta ĩno ta ĩlikĩlĩlĩtwe nĩ imamai. It is misuse of boda boda sector. There is a great fear in this county that some of the boda boda operators are being hijacked for criminal purposes in the name of political support. And it is on both sides of the political divide. And it has led to very ugly incidences here. Some of the persons who used to or who are operating or used to operate under the proscribed groups in this county have gone and hidden themselves in boda boda. The danger is what we saw on 1st of September, where there was a very ugly scene in this town. We want the boda boda sector to be regulated independent of political interference. Murkomen nĩwaweta ithokoo ta ila inakũsĩĩwa kauntinĩ ya Kisii iyĩsa kũũmĩĩw'a. Aiweta mũvĩa wa NTSA ta syũthũkũma syĩ mũamba na silikalĩ sya kaunti nĩ kana kũseseea viasala ũyũ na kũmakonya atongoi ma bodaboda nthĩnĩ wa mbũmbano sya ũsesei. We want the NTSA to work together with the relevant authorities in county and national government to license the boda boda saccos and to regulate and punish those who are involved in criminal activities. Some of these boda boda groups are being used to harass people, beat them, torture, and this is not acceptable. Ndeto syake Murkomen nĩsyakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Musau Kawaya aineenea kũũya Yatta kavindanĩ kala ekomanĩte na atwai ma bodaboda na vala wendekethya kũkaswa kwa mĩao nthĩnĩ wa sekta ĩno. Na umeona jana kuna hizi regulations za watu ya bodaboda. Tukubaliane na hizi regulations. Kwa sababu gani? Sekta ya bodaboda imedhulumiwa kwa wakati mwingi na pia ikakuwa blamed kwa vitu na mikasa ambayo sio ya watu wa bodaboda. Kama juzi, umeona hata lawyer wetu ameuliwa juzi. Sasa, huyo lawyer hata ameoa msichana wetu hapa Mwala. Huyo lawyer ameuliwa. Ukiusikia wengi wanasema ati ameuliwa na mtu ya bodaboda. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Ndongoi ya kyama kya DCP na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ vanene mbũmbano ila syũtwaĩĩwa State House aiweta nĩsyo mwambĩlĩlyo wa ũlũsani aivũthĩĩsya President Ruto kwa kũtwaĩĩsya ũlũsani kwa ĩsyĩtwa ya kũkĩlya ene nthĩ. Aineenea Karen kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kuma mbungenĩ ya Murang'a nĩwavũthĩĩsya President Ruto kwa kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ naĩ vandũ va kũtwaĩĩsya maendeeo. Stephen Mwema nĩ mũmbania na mũandĩki witũ wa maũvoo. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na yu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ mbũmbano ila mũsumbĩ Doctor William Ruto ũkwatie kũtwaĩsya State House, ayasya kĩeleelo kya mbũmbano ii nĩ ũlũsani na kũthooa ũatĩĩi kĩeleelonĩ kya kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027. What is happening today in State House is a shame. It's a national shame that State House has become the theatre of absurd. It's a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. But I'm happy that the people of Kenya are focused and they see far. So I want to ask the people of Murang'a to take note of their true leaders who are here with me today. These are the true leaders that we have in Murang'a. These are dependable leaders. These are people who care for their people. These are people who respect the people who elected them. Aineena kavindanĩ ka ũmbano na ma MCA ma Murang'a, Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua easya vena mũvango wa kũany'a mbaĩ ya Kĩĩmanĩ aithingilĩĩla vai ũndũ matonya kũaanĩka na maendeea kwĩkala na ngwatanĩo. What is happening in State House is a choreography. It's a strategy by William Ruto to divide the mountain. The other day he called the people of Kiambu and told them to remove themselves to the rest of the mountaineers. The other day he called the people of Meru and told them to remove themselves from the other mountaineers. Even today, he is cheating the people of Murang'a that they have never led and it's their time to lead. And we know for sure he has prepared a small blue wheelbarrow to confuse the people of Murang'a so that he can cheat them to have a presidential candidate whom he is sponsoring, whom he is spending money on, to come and divide the votes in Murang'a. Unfortunately for him, the people of Murang'a are wise people. Many times people have tried to confuse the people of Murang'a, but they have remained forever focused. These are people who are extremely focused and they can see through the scheme of William Ruto of trying to create division among the mountaineers. I want to call our people to stay united and to know that our strength is informed by our unity as a people. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatwaĩsya ũmbano ũngĩ ũmũnthĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ũmbanĩte na ndongoi sya ndũanĩ kuma kauntinĩ ya Murang'a, aithingilĩĩla nĩwĩsĩ wĩa ũla Akenya mamũnengie na nũkũũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ile kazi mlinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously. Na ndio sababu I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka miwili ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya. So waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Ũvoo wake Stephen Mwema, nũmatũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ vaya mwisonĩ wa maũvoo maitũ. Nũngwĩthĩwa ndisoma maũsũngĩo ma kũkonya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana we nũkwona silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩkĩĩte kĩthito kũseseea kana kũseseea mathayũ ma ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Nũkwona silikalĩ ya Kenya Kwanza yosete matambya ala maĩlĩte kana nĩyĩkĩĩte kĩthito kũseseea mathayũ ma Akenya? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kana kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 9 twĩ Kũtha Airview Guest House kwa Kavĩla kũng'ethanĩsya na AIC Regional. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matuu Stage kwa Kĩnatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 1 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 12 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya Dennis Mũtũnga, ũla mũmanyĩw'a wa sukulu wa mũsingi wa Katelini Primary, kauntinĩ ya Kitui, ũnaũmĩie ĩtina wa kũũmwa nĩ kĩng'ang'i ũsĩnĩ wa Athi aitava kĩw'ũ, ekwatiwe kũsyokethya sukulu kũendeea na masomo make kyumwa twathi, ĩtina wa kũvutĩwa sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni kyumwa kĩĩ. Syumwa itatũ mbĩtu, Dennis ĩvithũkĩanĩ nĩwakĩvingie manyũ kĩng'ang'i vala nzikayonĩ sya kũmantha nzeve kyavingũie mũnyuka na kũlekya Dennis, ũla wasembie aumaala ũsĩnĩ ũsu mbee wa kwovow'a na kũsembw'a sivitalĩnĩ wa Katelini mbee wa kũthamĩw'a sivitalĩnĩ wa Makĩndũ vala ũvutĩwe kyumwanĩ kĩĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Kwĩanana na Mũnyao Kombo, ĩthe wa Dennis Mũtũnga, ũla wakũniwe simũ na mĩtũkĩ kwosa mwana wake avalũkĩte ũtee wa ũsĩ ũũ wa Athi ĩtina wa kũũmwa nĩ kĩng'ang'i ĩtakonĩ yake, nĩ kana mwana ũũ wake endete kũuta kĩw'ũ wa kyumwa syumwa itatũ mbĩtu kavindanĩ kala wakomanie na ĩvithũkĩa yĩĩ, yĩla yĩthĩĩtwe ĩmũiĩte sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni kwa syumwa itatũ, vala oyu ũkwatie kavaa vyũ na ũkwĩkwatya kũsyokethya sukulu kyumwanĩ twathi. Kyamũũmie na avamba na kyakwata mũnyuka, aendeea na ũkĩkusya maumaalũkĩte, maumĩte kĩw'ũnĩ vala kyamũũmĩie. Na mangĩ kumĩla vau ũtumanĩ kyamũlekya. Ĩ na we aumĩla, aumĩla vau ũtumanĩ vataĩ na kĩw'ũ avalũka vau. Ĩyu weethĩa nde na vinya ũngĩ, nĩvo vookie o kamwana kangĩ koka keethĩa kĩyenda ũmwosea vau, o vu ũtumonĩ. Nĩvo kamwana kau kavambanie kakimanga na kamũkusya kamumũkangya kũũya kũasa. Ĩyu weethĩa kĩitonya ũmũthengeea. Ĩ na kamwana kau nĩko kamanthie o mũndũ wĩna simũ, vooka mũndũ waĩ na simũ angũmĩa, nooka kwosa kana vau, natwaa sivitalĩ Katĩkĩlĩ. Nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa itatũ mbĩtu, mavithũkĩa ma ngũ na ing'ang'i ũsĩnĩ ũũ wa Athi methĩĩtwe mekinyĩte mũno, vala andũ atatũ maminĩte kũtiwa nĩ thayũ kumana na mavithũkĩa aa. Evo kamwana ka grade 3 sukulunĩ wa mũsingi wa Makani ũla wĩ Kĩkũmbũlĩ North Kĩbwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, vala angĩ elĩ namo maendee kũkwata ũiiti kumana na mavithũkĩa aa ala maumĩlaa kavindanĩ kala ene nthĩ methĩĩtwe maitava kĩw'ũ kya kũtũmĩa ũsĩnĩ. Thĩna weethĩa kyakaũmĩsya mũno. Nĩ ĩtambya ĩla yĩendee kwĩkĩa wia ene nthĩ ala matũĩte mũkumo wa ũsĩ ũũ wa Athi na matambũka ũsĩnĩ ũũ vakuvĩ kĩla mũthenya maimantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa kaũntĩnĩ sya Kitui na ĩĩ ya Makueni. Mũnyao Kombo ũitũelesya ũsũngĩo mwĩthĩwanĩ wa thĩna ũũ ũla mũnene wa sivitalĩ wa Makĩndũ Emmanuel Loiposha ũkũtũelesya nĩũendee kũthĩnĩkĩwa kwĩsĩla nzĩa ya kauta. Yu thĩna ũsu no MCA wa kwitũ matwĩw'ĩie tei makatumĩsya kĩw'ũ kyu ũsĩ, makatwambatĩĩsya ĩtho kũũya ũtee na ũsĩ, ũkethĩa no tũtonye kũutĩa vu nũndũ yu andũ angĩ tũitavw'a. This is not the first case. We've been receiving several cases of animal-human conflict, especially emanating from Tanathi region, River Athi region, and most of these cases have always landed in Makindu. Being a fully fledged trauma center, we offer most of these management. And we would wish to also thank His Excellency the Governor of Makueni, His Excellency Mutula Kilonzo Junior, because he's been also in the forefront of trying to mitigate this human animal conflict. by one, putting up projects that bring water resources close to the people of the community, and two, by spearheading the electrification of that region, putting up electric fences that will keep off animals from humans. Mũtongoi TV kuma sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ ũvuũkyo kwa ene nthĩ ma Kamũw'ongo na mawĩthyũlũlũko kũya Mwingi North ĩtina wa serĩkalĩ ya katĩ kwambĩĩsya kwaka silanga mũnene ũsĩnĩ wa Kamũw'ongo, na vala kĩw'ũ kyuma ũsĩnĩ ũũ kĩũnyaĩĩkwa kĩlomita 14 vala ene nthĩ mbee wa 12,000 meũtetheka na mũlati ũũ. Ũũ waumbũlwa nĩ mũmbunge wa Mwingi North Paul Nzengũ, ũla ĩtambũkĩte ũsĩnĩ ũũ kũthũima mwako wa silanga ũũ, aiweta kana kĩw'ũ ta kĩĩ ta kĩthĩĩtwe na mathĩna, kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na mathĩna ma kĩw'ũ kwa ĩvinda yasa. Lina Mũsangi na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Nzengũ nĩwaweta ene nthĩ yu meũkwata kĩw'ũ kya kwĩana ĩtina wa kwĩthwa manyamaĩtye nĩ thĩna wa kĩw'ũ kwa ilungu yasa. Hii mradi tumeweka, tumesukuma kwa sababu ya shida ya maji hapa Kamwongo. Tunategemea maji ya kutoka Kiambere ikienda Mwingi. Na hiyo maji imekuwa unreliable for so long. So in my first term, niliwekea Tanathi some money, tukaweka a very big project, it's having about going 14 kilometers. Watu wa Kimwasco wakakataa kutupea maji. So those tanks were going to die. So when I spoke to the CEO, tukasukuma hii pesa kupitia kwa chairman na watu yake wa board, na wakakubali ya kwamba now we are going to augment that system ya Kimwasco. Badala ya tungojee maji kutoka Kiambere, sasa hii maji itawekwa kwa tangi kwa hapa Kamwongo na ingine iko hapa mbele kwa hizo matangi, ndio iende 14 kilometers down, ndio tu support hiyo community. So mwene kĩvĩla wa mũvea wa Tanathi Regina Ndambuki oweta ta ve mĩradi mĩnene ya kĩw'ũ ĩkwambĩĩswa mwakanĩ twathi no kenda kũkitana na thĩna wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ, ũndũ ũmwe na ũkwata mbau ũĩmi wa ũng'ithya. Mbere, phase two. Tunangojea the ile mega one, na by January, mwezi wa pili, ile kubwa iko na budget ya almost 3 billion. It is coming from Kiambere, Kindaruma. Kiambere ni mbili coming parallel. But hii ya Kiambere inakuja ipitie hapa. Yote iende Mwingi, iende Miwani, iende huko the area kwa siku. The second project ni Kindaruma Kiomo Mwingi. Inakuja na tutakuwa na very big project, water tank kubwa, Shikuru town. Ene nthĩ namo maweta kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe na mũo wa kĩw'ũ kwa ilungu ya mbee wa myei 6, vala yu meweta ta meũtetheka kumana na mũradi ũũ. Tũna mũvea kwa mũnene witũ kana MP nũndũ wa kũtũete mũngeto twĩ naw'o vaa. Nĩkwĩthĩa Kamũw'ongo twĩ andũ me thĩna mũno wa kĩw'ũ. Ta mwakanĩ ũno, kuma mwei wa katatũ, kĩw'ũ kya Tana kyaie. Na kyamina kwa, tũnatũmĩa kĩw'ũ kũtava ũsĩnĩ na mang'oi na tukutuku. Ĩndĩ tũkwona nũndũ kĩnendaa kĩũthela kwa ĩvinda, nũndũ wa mũng'eto waendeea, na kĩw'ũ kĩla kĩũthi kwĩthĩwa kĩvo kĩthĩwa kĩw'ũ kĩ kingĩ. Kwoou, Kamũw'ongo, ala me Kamũw'ongo makethĩwa me vaseo, na pia ndee syaw'o kethĩwa nzeo no kethĩwa ivatonyeka vakongelwa ĩlĩ kana ĩtatũ, kĩw'ũ area ĩno yĩthĩwa twakwata kĩw'ũ kya kwĩana. Tũtwĩte tũthĩnĩte nĩ kĩw'ũ kya Kĩmwasco kwa ĩvinda ya myei ta 6 ĩnyivaa, ĩndĩ yu nĩtũkwona thĩna ũsu wa kĩw'ũ tũendee ũtonya kũthela, nũndũ wĩthĩa twatetheka ene nthĩ ma Kamũw'ongo, haswa Mwingi North, thĩna ũsu wĩthĩa wathela na kũthi ũtava kĩw'ũ vaasa, kũtwaa indo syoo vaasa kũthi ũnyw'a kĩw'ũ. Ũu twĩasya nĩ mũvea nĩ kwondũ wa serikali nene kwĩw'a kĩĩo kitũ kya kũmanya kana Mwingi North at large twĩ na thĩna wa kĩw'ũ. Kuma Kamũw'ongo, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kwinĩa maũvoo maitũ, amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Alfred Motwa kuma mũtandaonĩ wa YouTube asya, Kenya twĩ na thĩna mũno, no Ngai ũkatũtethya, silikalĩ ĩĩ ndĩ na maana. Rafael Mutinda akasya, nĩyemetwe vyũ nĩ wĩa one term. John Mailu akasya, aiee, silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ. Kuma nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, ũmwe akasya, "This government is not there for any breathing Kenyan citizen," etawa Mbua. Ũngĩ akasya, "Ũsu nĩ ũvũngũ mũthei, silikalĩ ya Kenya Kwanza ndikatũtethya, ndikatũtethya." Mwene nthĩ wa Kenya nĩ Wambua Nzyũko wa Mũlenyo. Mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela video wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sharon Ndinda no andethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kĩseo. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani.